Nej na, cov niag Hmoob Nplog na, nej ntxias peb cov nyob teb chaws Amelikas no nyiag ntau npaum li cas. Nej puas paub tias nej cov niag pim, nej cov niag pim poj niam na, nej puas paub? Nej cov niag poj niam na khau pim li khau pim, es tseem yuav tuaj ntxias peb cov txiv neej nyob teb chaws Amelikas no, es nej tseem tias muab peb tus me nyuam no tuav npauj es tseem yuav muab zom tias yuav txog tuaj. Fuck you! Fuck you, motherfucker! Canada! Yog tias kuv na, koj tuag kiag, tus kws muab plaub hau tso lawm kuv tuav plaub hau na, kuv ces muaj no kuv ua li koj tuag kiag los sim koj na. Nej puas paub ntawd? Nej puas paub hais tias peb yog Hmoob nyob Amelikas teb, cov niag ruam ruam li nej na, ntshaw nyiaj ntshaw li ntshaw, puas ntshaw nyiaj puas cas? Ntshaw li ntshaw nyiaj. Nej ntshaw nyiaj npaum li cas es nej thiaj li tuaj dag peb cov Hmoob Amelikas? Nej tus poj niam no twb nrag nrag nej muab peb ua phem tau npaum li cas ne? Zoo cov, if I was over there, motherfucker, yog kuv nyob tid na, kuv muab koj tua kiag thiab. Koj xav tias zoo kuv no, kuv yeej tsis ntshai nej cov Hmoob Nplog li na. Shit, nej xav hais tias tus zoo li nyiaj na, money yeej nyob teb chaws Amelikas teb na, peb yeej tsis ntshaw nej tej poj niam. Khau pim npaum li cas los peb yeej tsis ntshaw ais. Nej tej ntxhais khau pim npaum li cas los zoo npaum li cas peb yeej tsis ntshaw ais na. Kuv xuas ais Amelikas na, Amelikas lub phom tsis haib tshaj na. Pab kuv hais no, nej txhob ncaj kuv, nej ua ncaj tus ruam xwb na, nej ncaj kuv ces nej tuag tas. Fuck you! Let me tell you, kuv qhia nej na, hais lus Amelikas, I love America. Kuv hlub Amelikas tshaj li kuv hlub peb Hmoob, yog tias nej muab plhu li ko na. Peb nyob teb chaws Amelikas no yog li cas? Vim li cas peb yuav tuaj teb chaws Amelikas no? Nyab Laj peb tuaj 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 Nyab Laj muab nej ais tshuav tuag na. Tam sim no peb tuaj txawv teb chaws Amelikas yom. We are American. Peb yog Amelikas. Peb muaj dab tsi peb mam li tuaj. Nej ntshaw peb cov nyiaj xwb na. Fuck you, motherfucker! God damn bitch! Kuv hais rau nej, nej ces zoo li kuv rab qau txiam no na. Ntsib nej rau lwm zaus, kuv tuaj txog nej tuag kiag.